siehe, die Sonne Gott über mir antreten in der Eben der Eben. In der Pestin ο καιρός ο Πάντας αγιάζων και ο δικαίος ημάς αναμένει κριτή. Ανεπίστευσον ψυχή προς μετάνοια, ως η πόρνη κράζουσα συνδάκριση, Κύριε ελέησον με. Να μας την εκπομπρίζας Χριστέ λυγή των νιάσεων, έτω παζέτων λαό της Παρθένου σήμερα, το της εις ευλογίας ραντισμό, φυγαδεύεις τας νόσους των ασθενούντων, ιατρέ των ψυχών και των σωμάτων ημών. Παρθένωσέ τε και σαπειρόγαμε και παρθένωσέ μήνας μήτερα νύμφευτε, Θεότο και Μαρία, Χριστόν των Θεών ημών ηγέτευε, σωθήνε ημάς. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, του χειρών ημών τα έργα κατεύθυνο, και συγχώρηση των πλεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων τον ύμνο. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Του σωνιδέχου, του σωνιπαβή, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ειν αμήν, Άγιος ο τέλος, Άγιος εις πλήρως, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Πάντα Απόστολ Παύλου σαν τε Χεπρίε. Πες και τλάτων σαν τάχτηξε. Μπρούτερς, χέλη χέλεκ τεν τσέλη και χέλεκ τουόρτον τσέν άλλον ετήν. Δαρόμ ουψκάμπτ χέζ εκνίτων πεν μπρούτερς τον ούμεν τόρτε σέγεν. Εξαλουνάμαν με μπρούτερς ουν χώρον. Εν ετ μίδεν δερ κέρκ σαλε κυλόβεν. En elders, ik zal op hem vertrouwen en ook zie, hier ben ik met de kinderen die God mij gegeven heeft. Daar nu de kinderen verwant zijn door vlees en bloed, heeft gij deze evenzo aangenomen om door zijn dood te heersen over de dood, dat is de duivel te vernietigen. Want zo heeft gij hen, die door de vrees voor de dood hun leven lang in slavernij waren verlost, als schijnt gij zich de val van de engelen niet aan te trekken, het zaad van Abraham gaat hem ter harte. Daarom moet gij ook in alles aan zijn broeders gelijk worden, om meedogen te kunnen zijn en een trouw hoge priester voor God, tot verzoening van de zonden van zijn volk. Want juist omdat gij zelf geleden heeft, en de verzoeking heeft ondergaan, kan gij hen die beproefd worden, te hulp komen. Halleluja, halleluja, halleluja. Wees jij staat op, laat ons luisteren naar het heilige evangelie. Evangelie volgens Johannes. Laat ons aandachtig zijn. De tien tijden trok Jezus op naar Jeruzalem. Nu is er te Jeruzalem bij de schaapskooien badvijver in het Hebreeuws Bethesda genaamd. Deze had vijf zuilengangen. Daar lag een grote menigte zieken, blinden, kreupelen en verlamden die wachten op een beweging in het water. Want van tijd tot tijd daalde een engel in de vijver en bracht het water in beweging.
Wie dan als eerste nadat het water in beweging was gebracht in de vijver afdaalde, werd gezond, aan welke kwaal gij ook leed. Doxasi, Kyrie, doxasi. Κύριο Δεϊθόμεν, και της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου Δεϊθόμεν, και της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού Ισιών των εναυτό του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του Αρχαίου Σκόπου ημών Αθηναγόρου, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ των βασιλέων της χώρας ταύτης Φιλίππου και Ματήλδης των αρχών και του λαού αυτής του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πίστικων των εναυτές του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ πλεών των οδηπορούντων, νοσούντων, καμνών των εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ του τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του καταφυτίσε το είδωρ του την καθαρτική της υπερουσίου Τριάδος ενέργεια του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του γενέστε το είδωρ του το ιαματικό ψυχών και σωμάτων και πάσης αντικειμένης δυνάμεως αποτρεπτικών του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του καταπέμφθη είναι αυτού την χάρη της απολυτρώσεως την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ πάντων των χρυσόντων της παρά του Θεού βοηθείας και αντιλήψεως του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμόν ονόσεως δια της ομοουσίου Τριάδος του Κυρίου Δεϊθόμεν, ως Κύριος ο Θεός ημών αναδείξει ημάς ιούς και κληρονόμους της Βασιλείας αυτού, δια της του ύδατος του του μεταλείψεως τε κεραντισμού του Κυρίου Δεϊθόμεν, υπέρ του ληστήνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου Δεϊθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων ημωνεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Λάτος δε γέμπεται. Κατά του αγωδιένε του το κουάγωνε ρεαδορασιόν πέφης εις Σαντ Εσπρί. Maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Latos de Hirbede. Hier onze God die groot zijt in uw raadsbesluiten en wonderbaar in uw werken. Schepper van al het zichtbare en onzichtbare van de schepping. Hij zij trouw aan uw verbond en aan uw ontferming. Voor hen die uw lief hebben en die uw geboden onderhouden. Gij aanvaardt de tranen van hen die in zware nood zijn. En zij daarom gekomen in de gestalte van een knecht, niet om ons af te schrikken door een verschijning, maar om ons door de ware gezondheid van lichaam te geven, met de woorden, zie, gij zijt nu gezond geworden, zonder niet meer, gij hebt zelf met slijk ogen tot leven gebracht. Gij gebood om ze te wassen, en gij hebt op uw woord en het licht doen wonen. Gij breekt de hoge golven van de hartstochten, de bittere zee van dit leven doet gij opdrogen. En hij kalmeert de heftigheid van de lust. Mensenlieve de koning, hij schenkt ons het stralende gewaad door het doopwater van de Heilige Geest. En schenkt ons opnieuw door het deelnemen aan dit water uw zegen, die ons uw schoon was van onze bevlekking. Al goede, wij smeken u, bezoek onze zwakheid, genees onze zware kwalen. In uw barmhartigheid door de gebeden van uw alreine moeder, door de kracht van het kostbare levendmakend kruis, door de bijstand van het onlichamelijke krachten, door de gebeden van de roemrijke voorloper, profeet en Johannes de Doper, van de heilige alom geprezen apostelen, van de heilige roemrijke alom geprezen hierarchen en ecumenische leraren, Basilius de Grote,
Gregorius de Theoloog, Johannes Chrysostomos, onze heilige vaderen, Athanasius en Kyrillos, Johannes de Barmhartige, patriarchen van Alexandrië, Nicolaas van Myra, Spiridos van Trimitonten, de heilige Nectarius, bischop van Pendapolis, de wonderdoeners. Van de heilige roemrijke grootmartelaren, Georgios de zegedrager, Dimitrios de Mironvloeiende, Theodoros van Tyron en Theodoros de Stratilaat, van de heilige roemrijke hieromartelaren, Haralambus en Eleftherius, van de heilige roemrijke overeendraar, de martelaren, Raphaël, Nicolaus en Irini, Evgenia en Elisabeth, Johannes van Monemvasia, van onze heilige goddragende vaderen, Athanasius de Nieuwe, de wonderdoener, Serafim van Sarov, Silouan de Atonit, en van onze heilige Ignatius de Theofor, bischop van Antiochië, van de heilige rechtvaardige en grootouders des Heeren Joachim en Anna, van de heilige roemrijke en wonderdoende onzelfzuchtige Cosmas en Damianus, Johannes en Pantelemon, Hermolaus en Samson en Diomidis, Mokios en Anikitas, Thalaleus en Trifon, en van de heilige Nestor, van wie wij de gedachtenis vieren en van al uw heiligen. Gedenk hier alle orthodoxe bischoppen die het woord van uw waarheid recht verkondigen, alle priesters en monniken en gedredding, en gedenk hier hen die ons schaten en hen die ons liefhebben, hen die ons dienen en alle die hier tegenwoordig zijn, of om een goede reden afwezig zijn. Gedenk allen die ons onwaardigen gevraagd hebben om voor hen te bidden. Gedenk hier onze gevangen broeders en hen die bedroefd zijn. Ontferm u over hen en voor ons volgens uw grote ontferming en bevrijd uit alle nood. Want gij zijt de bron van genezing in Christus onze God. En tot u zenden wij onze lof, evenals tot u begin onze Vader. En uw alheilige goed en levend maken de geest nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Dankzeggen en aanbidding op Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Zo schon Kyrie to laotsu, ευλογήσω την κληρονομία σου, νίκαστης βασιλεύση κατά βαρβά. Τον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Με διάστημα που τη σκάφη αφορά το χέρι του Παναγίου.
τέλειος. Σέρνος των ανασημέτων έρθος εσύ ημών. Ήρθε από την ελπούδα πριν το πάρει μέσα στο λάπτα. Ήρθε από την ελπούδα πριν το πάρει μέσα στο λάπτα. Ήρθε από την ελπούδα πριν το πάρει μέσα στο λάπτα. Thank you.
Thank you.
Soyons toujours
ευλογιόμεθαν τι αραβού δίνει ο μουχαλίθι μανεθα αραβού άδει του χαιάκι φεμίν μανεθα σας έσου φάσο με ρησάκι κυπτήσι βούλου θα ρασούλι ηλα يا إخوة، إن نعلم أنه إذ نُكب بيت مسكننا الأرضي فلنا بناء من الله بيت غير مصنوع بالأيدي أبدي في السماوات، فإنا في هذا نئن متشوقين أن نلبس فوقه بيتنا الذي من السماء، فإن وجدنا لابسين لا نكون عراة، فإن في هذه في هذا المسكن نئن مثقلين لأن لا نريد أن نخلعه بل أن نلبس فوقه حتى يبتلع المائت من الحياة، والذي أعدنا لذلك بعينه هو الله الذي أعطانا أيضا عرجون الروح. فإذا بما أنا نتجرأ كل حين ونعلم أن ما دمنا مستوطنين في الجسد فنحن متغربون عن الرب لأننا نسلك بالإيمان لا بالعيان، نشترك ونرتضي بالأحرى أن نتغرب عن الجسد ونستوطن عند الرب، فلذلك نحرص مستوطنين كنا أو متغربين أن نكون مرضيين لديه، لأن جميعنا لا بد من النظارة أمام منبر المسيح. Sagesse de notre droit pour ton lecher l'évangile. Rends-les dignes en tant que cœur du cœur de la société, de la rémission de leurs péchés.
instance, nous nous prosternons devant toi et nous te prions, toi qui es bon et ami des hommes, de considérer notre supplique, de purifier nos âmes et nos corps de toute souillure et de la chair et de l'esprit, et fais que nous nous tenions devant ton saint autel sans encourir ni reproche ni condamnation. Accorde, ô Dieu, à ceux qui prient avec nous de progresser dans la vie, la foi, le discernement spirituel. Donnez-leur de te servir toujours irréprochablement avec crainte et amour, de participer sans encourir de condamnation à tes saints mystères et d'être jugés dignes de ton royaume céleste. Afin que, gardés en tout temps, par ta puissance, nous te rendions gloire, Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Yeah.
de cirhoti zain koni krei, imere nu en altei, ten ideive derive. Patriarche Bartholomée de toute notre fraternité en Christ, de nos concélébrants Isaac et Athanasius les prêtres, Philadelphos le diacre, de l'ordre vénérable des prêtres le diaconat en Christ, des moines mémoriales, des serviteurs de Dieu Philippe le roi et Mathilde la reine, du gouvernement et de tout le peuple de ce pays, des fidèles, responsables, bienfaiteurs de cette sainte Église, de ceux qui y servent et y chantent, de ceux qui font miséricorde aux pauvres et les aident, de ceux qui s'impliquent pour des justes causes, et de nous, indignes à qui il a été demandé de prier pour eux, de nos frères dans l'affliction, la maladie, la nécessité, en guerre, en prison et au tribunal, et de tous les pieux, fidèles, chrétiens orthodoxes qui vivent en tout lieu de ta souveraineté, et de nous tous qui nous sommes rassemblés pour ce saint mystère, que le Seigneur Dieu se souvienne dans son royaume, en tout temps, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. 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 De zalige en immer herdachte stichters vernieuwd en toegewijden van deze heilige kerk en van alle heilige kerken Gods, onze voorouders, grootouders, ouders, echtgenoten, broeders en zusters, kinderen die in de hoop op de opstanding tot het eeuwig leven in de Heer ontslapen zijn en ons zijn voorafgegaan, in het bijzonder Athenagoras, Dimitrios en Ignaz, de patriarchen, Yerbanos, Athenagoras, Meletios, Polieftos, Emilianos en Maximos, de bischoppen, Sophronios en Ignaz, de priesters, en alle vrome en orthodoxe christenen die hier en overal rusten, gedenken de Heer God in zijn koninkrijk, immer nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Yeah.
Oh,
puissance, nous aussi, maître ami des hommes, nous clamons et disons, tu es saint, tu es parfaitement saint, toi et ton Fils unique et ton Esprit Saint. Tu es saint, tu es parfaitement saint, magnifique est ta gloire. Toi qui as aimé le monde jusqu'à donner ton Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. Il est venu et il a accompli tout ton dessein à notre égard. La nuit où il fut livré, ou plutôt se livra lui-même, pour la vie du monde, il prit un pain dans ses mains saintes, pures et immaculées, rendit grâce, le bénit, le sanctifia, le remplit, et le donna à ses saints disciples et apôtres en disant, « Prenez, mangez, ceci est mon corps qui est rompu pour vous, en rémission des péchés. Oh. » Pour vous et pour la multitude en rémission des péchés. Oh, salutaire et tout ce qui a été fait pour nous, la croix, le tombeau, la résurrection, le troisième jour, l'ascension au ciel, le siège à la droite, le second et glorieux nouvel avènement. Ce qui est à toi, le tenant de toi, nous te l'offrons en tout. Et pour tout, nous t'offrons encore ce culte spirituel et non sanglant, et nous t'invoquons, nous te prions, nous te supplions, envoie ton Esprit Saint sur nous et sur mes dons qui sont présentés ici, et fais ce pain corps précieux du nom Christ. Et ce qui est dans ce calice sang précieux de ton Christ, l'échangeant par ton Esprit Saint. Amen, amen, amen. Afin qu'il devienne pour ceux qui le reçoivent son piété de l'homme, rémission des péchés, communion de ton Saint-Esprit, plénitude du royaume des cieux, confiance en toi et non jugement ou condamnation, nous t'offrons encore ce culte raisonnable pour tous ceux qui ont trouvé le repos dans la foi, les ancêtres, les pères, les patriarches, les prophètes, les apôtres, les prédicateurs, les évangélistes, les martyrs, les confesseurs, les ascètes, et pour toute âme juste décédée dans la foi. Thank you.
cœur de notre archevêque et patriarche Bartholomée, accorde à ta sainte Église qui vive de longs jours en paix, en bonne santé, dans l'honneur, et qu'il soit fidèle dispensateur de ta parole de vérité.
Oh,
Saint Père, Seigneur Jésus-Christ, Fils de Dieu, pitié de nous et sauve-nous. Amen. Que la Sainte Trinité vous protège tout. Quelle joie, quelle bénédiction, quelle grandeur d'avoir maintenant pris accès de cette Église, une Église qui servira pour votre communauté, afin que nos frères et sœurs chrétiens orthodoxes de langue arabe puissent vivre l'orthodoxie, la vie liturgique, les sacrements, les offices dans leur langue. C'est une bénédiction de Dieu parce que tout ce que nous recevons dans ce monde, c'est une grâce de Dieu. Et quel est le but d'une paroisse? C'est justement d'aider nos fidèles à s'introduire dans la vie eucharistique, dans la vie liturgique de l'Église. Et c'est ça donc qui sera le point culminant dans la vie de cette paroisse, avec votre prêtre, le père Isaac, qui va vous conduire avec la guidance bien sûr de son métropolite. Il va vous conduire sur le bon chemin. Il va prêcher la parole de Dieu dans une langue pour vous tout à fait compréhensible. Et il va aussi se déplacer dans tout le pays, il peut aller dans toutes les paroisses pour faire des baptêmes, pour bénir les mariages, afin que les fidèles chrétiens orthodoxes de langue arabe ne soient pas laissés de côté, mais qu'ils soient desservis par un bon prêtre, un bon pasteur, qui va faire tout possible pour amasser le troupeau sous un seul berger, qui est lui-même, et pour la gloire de Dieu, parce que nous vivons tout ça pour la gloire de Dieu dans ce monde et pour notre salut. Amen. Ik zal het ook nog in het Nederlands zeggen, want er zijn mensen die geen Frans begrijpen. En ik spreek geen Arabisch, nog niet. Je ne parle pas encore l'arabe, mais seulement deux, trois petits mots. Mais il y a aussi des amis ici qui sont plutôt néerlandophones, qui habitent au Largo. C'est le frère de Père Boulos, Père Pavlos, qui est ici avec sa famille, mais aussi d'autres personnes, même le Père Isaac, qui parle plutôt le néerlandais que le français. Ik ben heel blij, heel verheugd dat wij vandaag voor het eerst samen de liturgie konden vieren in deze kerk. Een kerk die nu voortaan zal dienen voor uw gemeenschap, de Arabofone orthodoxe gemeenschap, bestaande uit christenen komende uit Syrië en Libanon en Jordanië en andere landen, die uitgenodigd zijn om regelmatig deel te hebben aan het liturgisch en het sacramentele leven van de kerk. En het doel van de parochie is precies van de gelovigen in te wijden, te introduceren in het eucharistische leven, in het liturgische leven, in het sacramentele leven van de kerk. Dat is zo belangrijk. En het is op die manier, onder de goede leiding van uw priester, die de goede herder is van uw gemeenschap en die zich zal verplaatsen naar de verschillende andere plaatsen in ons land om daar de mensen te bedienen. Binnenkort zal hij een doopsel vieren in onze kerk in Antwerpen en later misschien ook op andere plaatsen. Er zijn al twee huwelijken die zich aankondigen, één in Gent en één in Kortrijk of in Brugge. En zo geven we een positief antwoord op de vraag en op de geestelijke noden
van onze gelovigen hier in dit land. J'ai dit que bientôt le Père Isaac, il va déjà célébrer un baptême pour des chrétiens arabophones à Anvers, dans notre paroisse, et après il va célébrer déjà avec moi deux mariages de Syriens qui se sont annoncés, des mariages mixtes. Lui le dira en arabe et moi en flamand, parce que l'autre côté sont des flamands. Et comme nous allons répondre positivement à cet appel et aux besoins spirituels de nos fidèles ici. Je n'ai qu'un conseil à vous donner, c'est de soutenir votre prêtre, d'être autour de lui et ensemble le renforcer en lui donnant des bons conseils, en lui aidant, en lui soutenant dans son travail. Et je promets que dès que j'aurai la possibilité, j'attends maintenant la reconnaissance d'une paroisse de nous et que j'aurai une place rémunérée d'un prêtre, je l'offrirai au Père Isaac. Comme ça, lui et sa famille pourraient plus dignement vivre dans ce pays avec un statut social qui est tout à fait consolidé et alors avec plus de souplesse et de liberté, il pourra travailler dans le vignoble du Seigneur. Ik zeg ook dat wij vader Isaac zullen proberen zo gauw mogelijk te helpen aan een bezoldigde plaats als priester hier in België, zodat hij ook gedekt is op sociaal vlak. Et finalement, je vais aussi faire un appel à nos paroisses. Dès que vous aurez un numéro de compte bancaire, demandez nos paroisses de symboliquement soutenir le départ de votre paroisse en leur invitant de verser 100 euros par paroisse. Ça va être un bon départ pour vous et vous allez alors pouvoir économiser les choses comme il faut. Que Dieu vous bénisse et vos familles. Sachez que nous vous aimons et que nous vous embrassons et que vous êtes toujours le bienvenu chez nous, à la métropole, et aussi, surtout, aux grands événements de notre archevêché. Nous aurons la fête de notre cathédrale le 11 novembre. Je pense que vous ne pourriez pas célébrer la liturgie ici. Alors je vous invite déjà à vous joindre à cette célébration dans notre cathédrale. Et après le dimanche de l'orthodoxie, le premier dimanche du carême, nous célébrons tous les orthodoxes ensemble en notre cathédrale. Il y a différentes chorales et je vais inviter alors les chantres de votre paroisse de faire aussi quelques petites parties de la liturgie. Vous avez tellement bien chanté que j'étais même jaloux de la beauté des chants, parce que ce n'est pas toujours évident d'avoir des bons chantres dans la paroisse. Ik heb ook gezegd dat wij u zullen uitnodigen op de grote gebeurtenissen van ons aartsbisdom. Binnenkort op 11 november hebben wij het feest van onze kathedraal. U kan hier op die dag geen liturgie vieren. Dan bent u uitgenodigd bij ons in de kathedraal, als ook op de zondag van de orthodoxie. De eerste zondag van de grote vaste, waar wij alle orthodoxen samen de liturgie vieren. Met verschillende koren en dat wij ook uw koor zullen uitnodigen om enkele kleine delen van de liturgie te zingen. En daarboven heb ik gezegd dat ik jaloers ben over de kwaliteit van uw zangers hier, die op een heel voorbeeldige wijze de hymnen van onze kerk hebben vertolkt. En dat is niet altijd een evidentie in de parochies, zeker beginnende parochies is dat altijd een probleem. Ziezo, dat is wat ik wou zeggen. Ik heb ook gezegd dat ik jullie graag zie
en dat ik jullie omhels en omarm en dat u altijd welkom bent bij ons in het aartsbisdom in de Sharbora, wanneer u met ons een ontmoeting wilt of ons wilt spreken.